Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to channel Cek Mi Official. Jangan lupa like, comment, subscribe sebanyak-banyaknya. Terima kasih. Selamat menonton. Jinoe ulôn keurija bengke lôn lam abée lôn Kuta Bawot, meulabô jaroe meulabô misée, asai ka glah keu eunteuk seupôt. Leng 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 leng. Leng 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 leng. Geuteunang cuba meurasa, dadang kaya lôn saba-saba. Meuhon ngon phen ka lôn rasa, jinoe ata gob beu lé taraba. Padub lé nyang. Isya di 12 naleh, tanyoe 6 naleh, nyang ka jeuet jih, bukon ih bagi dua. Hai peue bak kée man kon dam pakat tanyoe iban. Meunteuh baik kheun, ikoh lé Isya meuteunga hai naleh tu. Lai ban daya eu jih, dak sare beh glé jih. Tanyoe lheueh upa tu. Nan, agen Nabi meunyoe ka meuseujong. Deh, nam 3 minggu tu tanyoe tato-to puasa. Nyoe cerita jih nyan, ibi, ibi. Pengumuman, di amanah dari Pak Geuchik, umu 30 u barôh ka jeuet meukawen ju. Meunyoe gohlom dipeugah lé Pak Geuchik, amanah dari gobnyan peusunat sigoe teuk. Meunyoe hana, kawen ngon janda.